Hola y un saludo a todos los lectores de versos y alumiños alrededor del mundo. Soy Antón García Fernández y hablo desde Martin, en el estado de Tennessee. Mi padre, Antonio García Teijeiro, que es el director del blog Versos y Alumiños, me ha pedido que diga unas cuantas palabras acerca de Chuck Berry, que desgraciadamente falleció ayer mismo a los 90 años de edad. Yo me enteré de la muerte de Chuck Berry a través de mi compañero y amigo en la universidad, Daniel Napo, que me lo dijo y me sorprendió mucho, no por la edad de Chuck Berry, sino porque sabía que estaba todavía trabajando en un nuevo disco, con lo cual es una pena que nos deje su talento inigualable en un momento en el cual todavía estaba en activo y todavía estaba creando y grabando un nuevo disco que seguramente sería tan interesante como todos los que ha grabado a lo largo de su larguísima carrera, que se ha extendido a lo largo de décadas y décadas. Para mí, Chuck Berry siempre ha sido un músico muy importante. Desde la primera vez que escuché una de sus canciones siendo adolescente y me convertí en un fan acérrimo de su música, y a lo largo de los años me he ido haciendo en CD y en vinilo con la mayor parte de su obra discográfica muy rica, muy profunda, y en la cual se dan cita muchas tendencias, muchos estilos diferentes. Por supuesto, Chuck Berry es conocido como rockero, como pionero del rock en los años 50, pero en su música se escucha blues, se escucha rhythm and blues, se escucha pop, incluso country en algunos casos, incluso influencias de la música latina, todo ello pasado por el tamiz personal del gran Chuck Berry, por ese entendimiento musical que tenía Chuck Berry y que acabaría cristalizando a mediados de los años 50 en eso que se dio en llamar rock and roll. Chuck Berry nació en St. Louis, en Missouri, no muy lejos, a unas 3 o 4 horas de donde yo vivo, pero se haría popular sobre todo a partir de mediados de los años 50, cuando se mudó a Chicago y empezó a grabar para Chess, el sello, uno de los sellos más importantes en la difusión del blues de Chicago. Y es que Chuck Berry quería ser bluesman originalmente, quería tocar blues, pero el blues que tocaba tenía influencias diferentes, no era un blues ortodoxo, era un blues diferente, era un blues que acabaría convirtiéndose y ayudando a nacer lo que se llamaría rock and roll. Y no solamente tenía influencias Chuck Berry como guitarrista del blues, sino también de otros músicos como Django Reinhardt, por ejemplo, a quien admiraba mucho, como Bo Diddley, en ese ritmo diferente y que siempre hace que cuando uno escuche su música tenga ganas de bailar. Incluso los que, como yo, no sabemos bailar demasiado bien, tenemos ganas de bailar al escuchar la música de Chuck Berry. Influencia también del gran T-Bone Walker, pero cuando escuchamos a Chuck Berry sabemos que es Chuck Berry quien está tocando, porque su estilo es totalmente personal y reconocible. Las introducciones de sus canciones son inolvidables, es imposible no saber que uno está escuchando una canción de Chuck Berry cuando escucha la introducción de algunos de sus temas. Chuck Berry era un gran vocalista, pero aún era mejor guitarrista de lo que era vocalista. Y en sus discos encontramos a grandes músicos, como por ejemplo el gran Johnny Johnson tocando el piano, que añade un toque de clase extra a las grabaciones de Chuck Berry. Era también Chuck Berry un gran showman, y sobre el escenario empezaba a saltar de un lado para otro tocando la guitarra en posiciones imposibles, increíbles, en posiciones que solamente él era capaz de tocar la guitarra, haciendo lo que se llamaba el duck walk, o el paso del pato, dando saltitos de un lado al otro del escenario, pero todavía tocando, y tocando con una fuerza, con una energía
absolutamente impresionantes. Pero no solamente era Chuck Berry un gran cantante, un gran guitarrista, un gran showman, sino que además era también un gran compositor de canciones. En un momento además en el que los músicos de rock no estaban cuidando demasiado las letras. Era el momento de la wap babaluba balab boom, ¿no? Lo que importaba era el ritmo, lo que importaba era la onomatopeya, no en el caso de Chuck Berry. Chuck Berry cuidaba sus letras, introducía unas imágenes diferentes, muy imaginativas, muy personales, y esto se puede ver ya desde sus primeras canciones, Maybelline, School Days, Roll Over Beethoven, Rock and Roll Music, Nadine, Carol, Too Much Monkey Business, Let It Rock. Hay tantas canciones y sobre todo, por supuesto, Memphis, Tennessee, pero por supuesto ese Johnny B. Good, que tiene que estar en el repertorio de cualquier guitarrista de rock que se precie. Y es que tuvo una influencia importantísima Chuck Berry en esta época del rock primerizo. Y cuando digo rock primerizo, rock pionero, no me refiero a que sea un rock menos importante o de menor calidad, sino que es el rock que inicia esta tendencia musical y que va a tener influencia en muchos otros músicos. Chuck Berry tuvo una influencia importantísima, no solamente en rockeros norteamericanos, como por ejemplo Buddy Holly o el propio Elvis, sino en grupos británicos de lo que se llamó la invasión británica en los años 60, los Beatles, los Rolling Stones, los Animals también. No podemos olvidar tampoco la influencia de Chuck Berry sobre otros grupos estadounidenses como los Beach Boys. El Surfing USA de los Beach Boys no es más que el Sweet Little Sixteen de Chuck Berry con la letra cambiada. La música de los Beatles, la música de los Rolling Stones no habría sido la misma sin la influencia de Chuck Berry, y la música de tantos y tantos otros que se vieron influidos por el talento compositivo, interpretativo, guitarrístico del gran Chuck Berry. Para terminar, quiero decir y quiero compartir un recuerdo personal. No es que yo tuviese la oportunidad, desgraciadamente, de conocer a Chuck Berry en persona, pero sí recuerdo que cuando era adolescente y escuché por primera vez su música fue a través de los Beatles, del disco With the Beatles. Los Beatles grabaron en ese disco una versión de Roll Over Beethoven, y a mí siempre me impresionó esa versión de esa canción. Yo no sabía en esos momentos todavía quién era Chuck Berry, pero pude ver debajo del título de esta canción de Roll Over Beethoven el apellido de Chuck Berry. Ponía Berry entre paréntesis, y entonces supe que tenía que buscar, que tenía que investigar y encontrar la versión original de esta canción Roll Over Beethoven. Tuve la oportunidad de hacerlo y mi padre me compró un CD que recopilaba creo que 14 canciones de Chuck Berry, de sus más grandes éxitos, que lo tengo todavía aquí, está en la otra habitación, está en el salón ahí con el resto de mis discos de Chuck Berry. Y yo recuerdo perfectamente haber escuchado ese disco y escucharlo y reescucharlo, pues teniendo, no sé, 12, 13, 14 años, y tratar de cantar la letra de la canción, de las canciones de Berry, incluso cuando todavía no tenía yo demasiado nivel de inglés. Y bueno, pues soñar con quizá algún día poder tocar la guitarra como el gran Chuck Berry. Eso desgraciadamente no ocurrió, pero a lo largo de los años yo he sido siempre un enorme fan, un gran admirador de la música de Chuck Berry y un coleccionista de todos los discos en vinilo y en CD que he podido encontrar de él. Quien esté interesado o interesada en entrar, en internarse en la música de Chuck Berry, pues cualquier grandes éxitos que tenga las canciones clásicas que grabó en los años 50 y principios de los 60 sería una buena introducción
a la música de Chuck Berry, y quienes estén más interesados en su música, pues el sello alemán Bear Family acaba de publicar una monumental caja que incluye todas las grabaciones en orden cronológico que Chuck Berry realizó a lo largo de una carrera que se extendió pues durante décadas y más décadas, siempre influyendo a otros, siempre creando canciones que serán clásicos de la música rock y de la música del siglo XX en general. Vale la pena escuchar a Chuck Berry, vale la pena entrar en su universo musical, y desde aquí animo a todo el mundo a que así lo haga. Termino ya dando las gracias por la atención a mis palabras sobre uno de mis grandes ídolos que ha sido y siempre será Chuck Berry, nacido en 1926 y muerto pues hace simplemente unas cuantas horas. Un saludo para todos los lectores de Versos y Alumiños desde aquí, desde Tennessee, por parte de Antón García Fernández, y que viva la música del gran Chuck Berry, el poeta del rock and roll, Mr. Rock and Roll. Que descanse en paz Chuck Berry. Muchas gracias a todos y a todas. Seguid leyendo Versos y Alumiños en garciateijeiro.blogspot.com.